I dam tek hia guai, Glory Van Podcast panin ah muak kik ing ei maw. In ah nunga episode te zong nong etsak lungdam mahmah ei. In ah i nung, tu nunga kong release episode pen themkhat hong sau pian maw, nai 2 dektak khong pha in ah, tua mah a Tualsian tawh ka podcast pen nai 1 le lang khong sau ai ciang a, part 1 part 2 ka hi a leh, part 1 pen view khong tam mahmah in ah, part 2 ciang a hong kia kik ai ciang a, themcik tua dan format kideih lo maw ci in ah, kei zong ka sin laitak hi in ah, nunga episode ciang a pen a sau a hi vet in ah, no koi deih zaw hiam thei lo in ah, tu laitak feedback kisam ahih manin ah maw, hih ci hi leng hoih ding hi, tua dan hi ci khong hi lo, a na lo takin gen vo maw. In ah nong etsak lungdam mahmah in ah, tuni i podcast a ding ahih leh i special guest pen Sia David Khualpu hi ei maw. In ah um aw lo pi a, kei zong lamen khol lo in ah, emergency dan a kisam pan in ah, hun zong sau ngah lo khol lo in ah, ahi hang a hun i neih sung teng a Siapa i pilnate la ni in la maw. I Sia Khual, nang le nang tawmcik hong kimaiset pak ve. I den ciang nang i muhnate i gen ma, na muhnate koi pan hong pai hiam cih dan maw, nang i experience ten zong hong sai ei ciang a, themcik na khankhiatna, na sangkahna ci nengneng. Ai vek, kei pen ka min hi leh den a kigensa mah bang a maw, David Khualpu hi in ah, ka minpi bel Thang Suan Khual hi in ah, kei Kawlpi ah khangkhia maw, Kawlpi ah khangkhia in ah, College University sangkah BSc tawh khit tak ciangin ah, India lam ah Master of Divinity maw, M.Div zo in ah 2013 kum ah zo in ah, tua ciangin ah Myitkyina ah 2014 Pasian na sem, tua ciangin ah Pasian lampi honsakna tawh 2015 ciang ah Philippines ah sangkah maw. Tua ciangin ah 2017 ciang ah, bang a, Kawlgam ciah kik in ah PYA te i sapna tawh US ah visit a hong pai maw. Tua dan a pai in ah, tua khit tak ciang ah i kha 5 sung khawng visa kingai in ah, tua ciang kha 4 sung khawng om ci ni maw. Tua ciang Kawlgam ciah kik in ah, US ah om sung ah sang zong pawlkhat siau in ah, Topa thupha tawh i 2018 ciang a, in ah US hong pai kik student visa tawh maw. In ah Southern a kah masa, Louisville, Kentucky ah maw, tua dan kah masa in ah tua pan ah, 2019 ciang ah ORU ah transfer in ah, tua sang pai leu ciang tua khut bom omna. Zomite i mai kizaina munpi maw. Tua tak a kah ing. Tua le kithei zaw, a sang min sang maw, tua khut a mun kithei pen maw. Tua tak a kah ing in ah, tua PhD maw, 2019 amau hon cil lian le kei zong Topa thupha tawh maw, lut kha bilbel. Zeu pau. Zeu pau suak ding kai ve. Tua mah bel amau doctorate program bel amau D.Min cih te pawl mi de. Doctorate of Education cih dan te pawl bel hong mah a, hiang PhD program lian bel amau 2019 ciang ah hon lian le kei lut kha maw. Topa thupha tawh tua dan teng hi ka sangkahna bel maw. In ah, tua dan teng hi ka background maw, tam ve ba zong i kol kei ci mai ni maw. Topa thupha tawh sangkah kawikawi, sangkahna teng a hun a bei zaw ci dan ni maw. Gam pen gam li kim bang a om khin suak ding lai maw. Nasia lua. Tua le, tun PhD program pen man ta maw? Coursework pen man khin maw. Aw, aw. Na cih dan hi leh tua thesis bek kisam lai ci ni a. Ok, nasia lua. A sawt lo in doctor ding hi ta ai. In ah, i Sia Khual pen i Pasian in zong talent pia in ah, aman bel gift ci in ah maw. I spiritual gift, Kha Siangtho letsong ci in ah. La phuah pen talent ngiat in ah, a phuahsa zong tampipi. Nidang kei bang zong i zani zong kigen khin in ah, ei theih lo a late khong na, hoih mahmah, hoih i sak mahmahte khong, ama phuak lam cih pen kidam thei kik panpan e, cih dan khong zong na om e maw. In ah, i nang i late ah Pasian i hong zat zaw deuh le i mite i hong theih zaw deuh mate, tua dan pawlkhat khong nong gen thei dia le. Mite hong theihna la deuhdeuh ci leng, i bang a Hong Suak Naungek maw. Hong Suak Naungek cih te pawl tua pen kithei. Tua bang sawt zezen. Amah khanglui la pian ahih ciang a, 2010 kim, 11 kim ahih ciang a maw. Tua pen, tua khong zong kei hong naupang mahmah lai ka hih ciang a maw. Tua dan hi in ah, Suan Mung in sa in maw, Makui sungah la dawng nih khong hi in ah, tua pen kithei mahmah maw. Tua khit tak ciangin ah, Lodi Zalian Sing i sak maw, Hampha Lua Ing pen. Tua zong tampi view ngah maw. Tua zong mi in zong kideih tek ci mai ni. Tua khit tak ciangin ah Sia Angeli. Sia Angeli in zong sa maw. Kawl la, Ku Koi Ba I ci maw. Tua Sia Angeli in zong sa. Tua zong view tam peuhmah. Ka late sung pan view tam pawl mah hi. Hampha Lua Ing le tua te nih maw. Tua khit tak ciang, Ning Muan Cing maw. Ning Muan Cing in zong sa. Tua khit tak ciangin ah, i Zen Ngaihsa. Zen Ngaih Sang bel thei ni maw tua. Zen Ngaih Sang in zong zan nitak khawng i sak mah ina a nuam e, a nuam e ci zen te pawl maw. Pawlkhatte bang ina Kawlgam lamah ten a nuam e, a nuam e khawng ci liang koi ka min. A nuam e, a nuam e pen maw, i Zen Ngaih Sang ina sa ina cih dan tua ciang ina hih lai khawng zong sa maw. Hih lai khawng zong a sa zong tampi tak a om, Tulsa khua sungah zong maw, US khua sungah zong om ina tua ciang Kawlgam lamah zong Sian Nuam te pawl zong tang saksak maw, tua dan khawng zong a sa zong om maw. Suahtakna cih te pawl, tua te khawng zong sa. Topa thupha tawh bel India ka om sunga Pasian thupha tawh album khat bawl zo e, gospel maw. Tua pen ken la gawp mang e. Zo la tawh maw. Zomi gospel song tawh, tua cianga Burmese song tawh English la dawng khat hi le tua sunga. Cia ki mix mang e. Tua pen Jehovah Jireh ci-in a tua koih in a tua cianga Topa thupha tawh album nihna pen English no zong, no khia zong kong zuak tua Never Stop Praising pen. Tua pen e. Tua pen zong hi na, 2022 a maw. Release thei na. Tua pen zong Pasian thupha tawh ci mai ni la, late bide Pasian hong piakte damdama Topan bawl zo sak maw. Tua ci dana sponsor zong om tuan lo hiang damdama pai to ci dan. Album nih bang a ki release zo suak maw. Tua e, ci dan teng khawng hi. Aw, aw, aw. Ina, zani na cih dan hi le la na phuak pen tan 6 kim khawng a kipan mate. Kum 10 le kum 4, kum 5 khawng hi ta. Aw, aw, he. La phuak a tamzaw ka theihte bel tua dan a phuahcil khawng a i kitheih luat lo hang amau a kipat pen na sawt mahmah ta e maw, tampi. Tua dan khat ahi cianga. Tua le nang tua talent pen tua zah na neu lai pek a theikhia ci leng maw. Tua le hih lampi pen ka zuih ding lampi hi ei cih dan mate, kei i line hi ei cih dan pen na khentat hun dan a om hia, hai kei a le a kipat cil a zong thei khol lian lel maw. Tua dan, Pasian in hong piak, ken zong lamdang sa e, tan 6 cih pen thu zong kingaihsun khol lo e, sia pian e, i phiat mahmah lai ta. Tun i naupangte cidam mahmah ci le, wa leng ziahziah hun lai ta cia. Pasian in tua dan a mi de. Tua hun a la khawng pia cih pen ken zong kei pilna hi kei maw, ken zong tua pen Pasian gift taktak hi a ci kai ve. Phan ci le, i ngaihsutna khawng tua dan thu thukte ci mai ni maw. Ngaihsun zong ngaihsun khol lo ding e mi de, Pasian hong piak hi kei le maw. Ina lamdang peuhmah hi, Pasian hong piak ngiat hi a ci kai ve ken maw. Ina tua na gift, na talent, tua na gift pen nang la nang na kitheih cianga zong nang tentan khawng kah ina na skill te bangci ding hiam maw? Tua sanga maw, na siam zawk nading hanciam maw, ahi kei leh koi dana tua na lai ah, tua na hih zah sanga na siam semsem nading na hanciamna dan khawng a om hia? Hanciam bel, hanciam mah maw. Ina tua i lai phuah theih khit tak cianga ei zong bangcia tawmcia khat mi de. Tua kikhangto nuam ci mai ni. Ina kei bang music sin maw. Music khawng sin la phuah dan lian bel i sin loh hang music sin kawma zong kithei toto ci mai ni. Ka music siate bang ci mai ni. Solfa hong hilh masa pen bang tua David Pau No a cih maw. Tua pa bang ei pawlten sama khawng cianga tentan pe ding khawng kisam thei zel le. Pawl dang sia khawng music siamte khawng maw. Tua dan khawng pana zong kipan tua ciang Sia Mang Tawng a cihte khawng zong. Mah zong ka neu lai maw, Kawlpi khawng om lai hong hilh kha ngei. Tawm vei maw. Tua dan khawng a hi tua cianga Philippines ah ka tun ciang Topa thupha tawh Korea te kiangah zong sin kha ngei tawm vei maw. Korea te amau Philippines ah missionary khawng zong om ina tuate kiang amau a mawk nang hi le. Violin bang a tum thei veng, tun ka tum lohna sawt mahmah ta ngap nawn keng. Tuate khawng pana ka sin e. Amau a mawkna ka bangcia mission dana tua dina a mawkna sinsak e. Amau bel siam peuhmah tua ciang lasak dan khawng maw, i aw control dan ahi zong, voice tua dana hu dik ding cih dan ahi zong tua Korea te hong hilh maw. Lawmte tua cianga music bang a lead zaw sin ngei kai ve taktak a hi le. Philippines a sang khak tong mah zong maw a lead sin ngei. Ka khut in bel lap nawn kei in maw. Turia, turia khempeuh phialphial tum thei mai ding lai maw. Keyboard zong sin ko. Siam mel nih lo hang sin ko koi maw. Ina tum thei a kizat a hun hun a bangcia tum thei ci mai ni. A yang drum bel sin ngei vet lo. Zong tum vet lo. Khat vei lo. Tua i cianga maw. Ina tua dan tua bangcia tua ina tampi tak ka la phuah theihna maw. Tua gift pen bangcia talent ah tua dan ang paitosak ina Pasian in tampi tak tua tawh ong khangtosak suak dei ve maw. Tua ina tampi ong huh maw. Tua ina, tua hi mai. He, kei muhna dan hi le zong tua dan talent gift khat pen nei ina ahi hanga tua tungtawna a tua i talent pen i pungsak thei ding mate, Lai Siangtho sunga Jesu i tua a tangthu gen sungah i mihau khat in a silate sum pia in a tua talent a pungsak ding a deih mah banga Pasian hong piak gift khat om hi ci i theih a, i na khat nop a le pen ei kut a in, Mangpau ahi le all in deih taka i kisin pah lian kul e maw. Tua dan cianga pen ei i talent pen talent la ling e, siam la ling e cih dan ziau tawh hi ziau leng pen tawi hi hi ciang bek kipha ding e. Hi i Mangten hi research dan khat nei ngei in a class sung khat ah lai mi a khuak pil mahmahte le hi pongmante ci mai ni. Tua dante research bawl in a kuan mat hoih zaw ci e cianga a khuak pil mahmahte pen hi pongman a a hanciamte zah a a mat uh hoih lo hi ci e. Bang hang hiam ci le amau khuak manlang le le thei la ling e ci in a hanciam lo khol lo in a, ahi hanga pongman a na khatte pen amau i hihna khat tawh deih taka hanciam to cih dan maw in a khuak la pil lai ding, la hanciam lai ding, ei lai tawh kituak lian a hih kha lian leng bel maw. Tua dan kipai to thei in a i nang bang bel hampha kong sakna na lai pen thei pah lian le le. Tulai ah khangno pawlkhat ki gammang thei in a maw, ei ukna pen bang hiam cih kithei lo tu. Ka podcast zong a kipat a kipan tu dong tua team khat mah ka sutsut hi in a maw. Bang hang cih leh khangno khat ka hihna uh tawh relevant sa pian le khangno lak ah zong tua dan tam kiza e, lawm le gualte kiang pan in a. Nang lam pan a tua dan ukna ahi kei zong tua dan ei i lai mate. Tua pen koi cih zon theih ding cih dan nang i muhna dan a om hia? Tua bel ei a dihgah pen ei zong kitheih kul maw. I kitheih nadinga en zong miten ong muh dan koi dan hiam cih zong i theih kul veve maw. I tanaute khawng zong maw. Nang pen, nang i lai pen tua dan lam hi ven tua khawng zong ci zong om thei e. Ahi a mi khempeuh i gen zong up ding zong hi tuan lo le. Advice tam lo le hoih lo maw. Sia mia lua maw. Sia mia lua thei in a tua pen a thu zong i nget kul maw. Ena, kei bang hi, kei a Pasian in hong piak mate. Tua gift khat a koih ka hih cianga, gift ahih cianga pen thupi ngaihsut e. Ken khat vei article gelh ngei in a, article gelh ang sawl e, India ka sang kah lai maw. Tua pen bang hiam cih leh hi i Pasian hong piak hi la phuah theihna pen ken tua lai khawng laptop mate computer khawng ngah neih ding pen hamsa mahmah. Tuate na leng tua zong khek zo kei ning ken ci e. Hi gift pen manpha ken i bang cia thupi sa e. Tua cia i gift khat pen i mawk bang cia nusiat mawkmawk ding zong hi lo mate. Tua in a i Pasian hong piak ahih cianga tua pen en i it mahmah manpha i sak ding i kep cing ding zong thupi maw. Ken pen respect mahmah ci mai ni hi dan a. Thupi sa mahmah maw gift pen tua hi na. Tua hi cianga Pasian hong piak ahih ciangin a thupi ngaihsut ding. Bangmah tawh khek zo kei ning maw. I khat vei ciang hi la phuahna in a pen kei ka lungkham mahmah laitak a Pasian la khawng zong pia thei. La khawng tawh zong hopih thei tua in a kei thang pia kei le kei. Tua hi cianga mate hi Pasian hong piak la pen oh manpha ei. Hi la phuah theihna cih pen maw, min bel thupi. I nuten zong nidang bang kei bang ka nuten a pi lo lo e. Bang hang cih leh maw, la phuakte la sate si baih ci e. Kizawng maw, cih la zong kizawng, zong mi piat tam, mi hau zong tam lo, tua cianga zong bah i khansa ciat tua kiphuak tampi a baih ciang mate, kiphuak ahih cianga lungsim tampi kipia ahih ciang tua pen banga i kisibaih ci mai ni. Tua khat ten maw, nuntak sensitive diakdiak tua ciang a hi na ngaihsut. Ei bel Pasian thupha tawh kei bel love song phuak ding a zong kiap lo kei ciang tua zahpi bel tua dan lam pai kei na maw. Ahi hang Pasian lamah mite. Ina i lungkham mahmah laitak na liang Pasian hopihna kingah thei e. Tua dan khat om maw. Aw, aw. Tua le i khang themcik academic lam zong siapa dong nuam leng zong amah zong gen ding tampi om ina hiang a. Tu masia podcast i team pen academic lam pai pian i ciang a, music lam la lam lut pian ni in la mate. Ina hi i la phuak a ukte a ding a maw, la na phuak ciang a nang koici dan phuak na ia, a chin i tawh bel kizui sam in cin maw. E hang a process dan khat themcik hong gen thei la te. A masa pen a lai phuah ding ciang a pen a thupi pen a maw. Ina Pasian ompihna bel sathau na bel kisam mah maw. Tua pen thupi pen maw. Tua khit tak ciang a lai phuak ding le bang thawt, i thawt ngaihsutna, i ngaihsutna pen thupi e. Ken bangci dan la phuak ning ka hia. Idea khat maw. I ngaihsutna hi idea zong hi na thawt maw. Tua pen thupi e. Ngaihsutna bang hiam. Tua le nang bang lam la phuak nuam, ken bang la phuak nuam ka hiam cih i ngaihsutna i thawt pen ngaihsut ding thupi maw. Tua pen thupi pen maw. Tua khit tak ciang a, tua le tua phuak ding cih tak ciang a pen title kisam zel e. Aw bang thu tawh kisai ken phuak ding ka hiam. Bang gawngsian pia ding. Gawngsian om phot le zong tua nuai a zong mete. Pasian ompihna, Pasian hopihna zong kingah thei. A phuaihte maw kigelh suk thei. Tua i ciang a, kha ciang ei pawlkhat late bang ngai leng i et tak cianga a title le a late a kituak lo tampi om e. Tua cianga ken ka ngaihsutna bang bang hiam cih leh, ngaihsun masa ding e, ken bang la phuak ding ka hiam. Tua ciang hih ka la phuahna pen hih ka la hih gelh sawm ka hih ciangin ah a gawng sian ding pen bang tawh kituak ding hiam. Ahih kei leh bangci dana bulh ding ka hiam. Tua gawng sian tung pana hih i ngaihsutna sa teng pen gawng sian tawh kituak a hei kik leuleu thei e. Tua ciang tun kha ciang i neu lai-a i la i phuahte zong pawlkhatte i sak ngam loh tampi om e. Ci mai ni maw. I zong i deih nawn loh zong om. A kisa thei loh zong tampi tak om maw. La pen kei bang kei ngaihsutna pen tampi tak gelh lel ding. Tua sungah a hoih khat le nih na om veve. A hoih lian phuah sawm leng maw, khat ciang a hoih lian ding pen en zong gen thei lo. Mipite zong deih thei deih lo thei e. Tua cianga pen gelhgelh lel ding. Laibu khawng zong kei bang lai gelhgelh lel e. Tua pen tua sung pana nidang cianga bang cia gelhgelh le hang tua sung pana hoih zong na om veve. Hoih khat le nih na om ziau maw. Sia, tun lai gelh siam minthangte laibu khempeuh a kideih hi tuan lo ve. Tua e. Ei ung lawng deuh om veve maw, i deih deuh om veve. Tua e. Amau a khempeuh kisim tuan lo ve. Cih dan mah a la zong pen Pasian hong piakna le bang cia hong piak sunga deih taka ciamteh thei ding maw. Ko hun lai bang, ka la phuah tung lai bang maw, phone ci om lo ve. Vai haksa kisa. Laikung laidal tawh, laikung laidal tawh, tua pen tua khat vei cianga ken laibu khawng puai, laikung laidal puai na. Dailen bu khawng a Pasian in la khawng pia thei a. Tua cianga solfa khawng tawh maw. Tua phone la om lo, record cih dang kinei lo ve, phone cih thadah mite. Telephone bek hi lai zah. Khau tawh i pai cianga. Tua cianga pen laikung laidal tawh om den la, i paina khempeuh kipua maw, tua dan khawng hi na. A tuamtuam ci mai ni maw, tua la phuah theih nading ci mai ni maw. Tun pen phone kinei cianga tua Pasian in nang lang pia hi ve. Example a maw. Tua pen piak laitaka nang a voice bang pen ngah maw. Tua pen nang na phone tawh record thei ziau ve. Easy mahmah e, easy mahmah maw. Ko hun lai ci de. Ko neu lai, ko neu lai. Tua dan e, i hamphat dan maw, tua na te pen. Tua ciang opportunity pen tam mahmah maw. Ci dan hi. Hoih ei, i tua le lai phuak cianga na makhatna Pasian ompihna mete. Pasian ompih le i lamalte tungtawna zong Pasian in na sem thei i. Nunga Sia Thang Tawng hong pai a zong gen ngei ina tua Kawl la phuah khat Phaya Tagado i Phaya ci. A kammal khat lian in pen tua Mandalay ah ci maw le biakinn khat a Kawlte khat a lawmnu pen Christian te hi na phone ciau ding a pai hi na. Tua tengah Phaya Tagado i Phaya ci in. Amah pen Buddhist te hi na. Kei Pasian in, Pasian nei lai maw cih khat tawh ki question in ah, kisei khawi in ah, tua mun pana pen tua pawlpi ah pen tu dong PowerPoint semsuak, PowerPoint len a semsuak hi ci ai ve. Tua pen Sia Thang Tawng in zong a tua ci ding thei a, a phuah cih zaw hi tuan lo in ah, tua kammal tungtawng a Pasian in na lawng ziau cih dan maw. In ah tua khit ciang a, den a title na cih pen zong a thupina ah, title khat om leh tua team sungah hi leh na late pen a dang ah tai kawikawi nawn lo in ah, tua team khat sungah om suak cih dan mete. Sakalung ken pen ka hanciamna pen sata kithat limlim a tawm thei pen niang bawl. Upama bang pen hi leh i haksatna khong i tuah ciang maw. Haksatnate, aw Topa nangma hi ka haksat tuahnate mite, nangma theih loh kal ah kiam om kei ci dan lamah mite. Topa tungah thungetna dana, tua dana ka kiap. A masa pen ka la phuah pen bang hi leh, ka tan kua ka phuah pen bang maw, zani ta ka sak bang hi leh, ka nu bang amau Pasian nasem ahih ciang gospel pai zel. Kei bang nusia ahih ciang a, kicing ve na khempeuh kicing sang nusia thei lo na cih dan khawm ciang ahi zong Pasian tungah kahna thunget suak dei ve maw. Tua dana Pasian tungah ki-apna, Topa bek ka lungmuanna. Mite, huhna ding zong om tuan lo, mi huhna ding zong om tuan lo maw. Huhna ngahna ding ka cihna maw. Tua dan om tuan lo ina, tua dana Topa bek ka lungmuanna, Topa na wan, bang cia an le tui mite. An nek le dawn a ding Topa na man sigin cih dana kipan. Tua dana, tua ka kui masa zong pen, Jehovah Jireh ka cihna zong pen, Pasian in hong provide mah, hong sik hi. Tua i cianga, tua hang mah, mite Pasian hong sikna tua i cianga tung ka cih mah banga maw. Tua hanga tua koih e. Tua i cianga pen, tua dana haksatna ka tuah cianga, tua dana Pasian i ompihna ding, Pasian tungah thungetna maw, Pasian lam honsak thei. Haksatna khong i tuah tak ciang khat cianga, tua ina ei pe i nuntakna hong lamsang zaw thei e. Pasian ina hih hong lapsang nading a haksatna zong tuaksak zong nei thei. Tua dan zong na om thei e maw. Kei bang tua dan a tuat pahpah e. Pasian theih loh kal a piangna khat bek om lo e. Tua dan hi thei. Tua dan hi leh, late pen Pasian tawh conversation dan khat a bawl suak mai ve mite. Tua, ka la phuah, la phuah tentan khat bei laibu khat ka sinna sungah bang ciam cileh la pen nih nam nih maw. Tua dana a tamzaw ten a zat pen a mei pen bang hiam cileh hih lunglenna a tekuai lam ci mai ni. Lunglenna dahna lam pen hileh maina tawh khi tawh kipan ding ci. Maina khi tawh kipan ding ina. Tua ciangah hih i lungdamna lamte ahi zong mite, Pasian phatna lamte ahi zong tuate pen hih major key tawh kipan ding ci. La phuak ten maw tua zong pen a mood khat hi zong pian takpi e. Tua dan hi zaw ding ci. Tua khat om e. Tua zong ken zong len kip mahmah maw. Tua dan tua zong la tampi phuak to ci mai ni. Tua laibu ka simna tung pana maw. Tua khat khawm son nuam pang ngai. Aw, aw, he, thupi ei, thupi ei. Ina tua hileh la ahi zonga creative huak limlim ci mai ni. Lai art ahi zonga a dang paci suai banya creative a nupianya limlim pen themcik nasep dang tawh kibang lo ina mood tung khatah muti pian e. Khat veivei mood om kei leh kihih thei lo cih dan hong om ina maw. Ahi hanga lai ka sim khak sung khatah pen mood tungah kinga lo zaw ding ina i ut zong i ut kei zonga consistent tanga lai at nuam bang hei leh nisima at ding ci. Tua dan hih hih leh teh tua pen nang i skill khat nang le nang a kitat hiam khat hi ina a sawtna cianga mood zong kisam lo ina pongman taka pai thei ci ina i nang muhna pana hih la phuak hi ta leh creative nasem hih khangnote hi ta leh mood om kei e ka cih nading thei kei e cih dan maw. Tua dante pen nang koi cih tha pia nuam na hia, nang i experience zong om lo ding ngai ve. Tua hi cianga tua dan khawng na tuah ciang nang koi cih overcome mete. Tua dan khat. Tua dena bel, dena zong bel ka gen ing in maw, tua khat bel. Ina kei ngaihsutna bel na khat pen lung kipahpah lo ding maw. I ut kei phial zonga phaisak idea zong i ngah lo hun om. Mood zong ngah lo hun om. Sian pi mel lo thei. Ahi hanga tuan tak cia zong lai pen i thanuam laitak bek a sim ding zong hi na tuan lo sangkahte maw. I sim nuam kei zong sim kul e. Discipline khat nei kul maw. For example a maw, ei khangnote bang zin ding e, bawlung sui state dang khawng va zin le hang. Tua pen ina i tun kik cia study bawl nading, i study i bawl cianga khat vei tun hi cia tu ina i lungsim a lut pah hi vet lo e. Tua i lungsim lut na theih nadinga hun nai khat kem mah piak kul e, tut gega mah kisam e maw. Tua cianga tua dana hun i lak ciang ut lo pipi mah study kik ding pen hamsa kisam mahmah e. Sang lut, sang khak kik cia sang lut kik zong baih lo e maw lai sim. Tua dan mah a pen ut lo pipi mah concentrate laite i lut kik theih nadinga tua pen en zong hanciam kul e. Wa tha dai cih tawh i om om lenga i pai suaksuak ding e maw. Mood om kei cih cih le ne nisima mood om lo thei. Tua cia tua khat pen i bang cia en zong mite hanciam dek kisam sa i na khat peuh maw. Kei muh dan maw. Ei mood om ciang bel la phuak cih i thei lo ve. Tua cia Pasian in zong a hun zui a zong pia maw. Tua cianga zong pen i kei bang khat ciang la phuak dia khong kicial thei na. A title amah hong pia e. Tua cianga a title piak tak cianga i pawlkhatte la kidem nading khong maw. La kidem nading khong amau title tua la kidem dingin a siang phuahsak in ci. Tua ciang ken amau conference a ding mah la phuahsak ci khong om e. A phuahsak zong khuai a ding khong maw. Ci dana hi na. Tua khat ciang tuate khong piak khong mood om lo hun om e. A thu kingaihsut kul e. A title kingaihsut tua tua la kiphuak e. Mood om kei zong. A tua dan e maw. Ei professionalism khat maw. I pil la phuah theihna zong tawmcik khat zong kilih la bebe cia tua a tui a cung tung tua na pen mood om kei zong la kiphuak thei. Tua dan khat om e. Tua skill khat tua maw. Tua dan hi le nang tuah khak thu lian ahi lian loh hanga amau i ong piakna tungtawna nang i siamna le pilna tawh creative piece khat suaksak zo veve maw. Tua dan ahi. Ang khat tua khit tak cianga pen ei i tua dana a la sungah i om loh hanga a la sungah i om theih nadinga ei kipong tuan kul e. A sungah maw lut theih nading maw. Ei mahmah zong feel ding. For example, en mi khat a tekuai khat in la lang phuaksak ding maw. Ei tekuai vet lo hi ve. Hang ama dana kingaihsut kul a la phuak leng pen tua zong senpi lele. Tua dan khat zong hih theih kul maw la phuak ten. Ama i mun pana ama ngaihsut dan i ngaihsut pi tua en zong ngaihsut pi tua tua la kiphuak te. Na sia lua e. Tua ina i hih khangthak la phuak ahi zonga hih music lam mate, music phanti cih dan lama a ukte a dinga maw. Nang lam pana tha na piak nopna, advice na piak nopna khong om dia? Kei gentehna, nang bang tin tun US a khangkhia a kipan ding hi le te maw. Koi khialhna mistake teng, nang i mistake teng maw, koi ci dan na khat thei dia, hi kei le na kisik khong a kipan mate cih dan, nang bang tun hi teng pana khangkhia a kipan kik ding hi le te koi ci kipan ding cih dan khat maw. Hi lai pan a khangkhia lian a kipan hi leng bel ka uh bang sia ka hih ding pen bang hiam ci le maw. Lai taka lai mah hanciam ding. Sum deih masa lo ding. Khai cia, hi lam pen khai ciang a poi mahmah ka sakna khat ah high school pen amah buaihpi maw khai ciang a tua pan a lawmten buaih ngah kisa maw. A taktak a minimum hi pan maw. Tua pen a kipatna hi pan e, foundation hi pan e maw. Tua khat zong bel US te bel ken mawhsak pian e maw. A hiang bel amau thu ci mai ni na maw. Ina tua pen a foundation hi pan hi ciang a mah de. Tua ina kei bang bel hi thei le bel lai hanciam ning maw. Tua mihing bel kibang lo e khat le khat. Khuak a hat lo ten ahih le pen khut siam lam a pai sawm ding. Lai a uk ngiat lo, lai a uk ngiat lo te. Tua pen ki na khat thei lo e. Ken bel kei ngaihsutna pilna kici pen nam tampi tak mai. I laipilna a nei pawlkhat om. Pawlkhatte khut siamna a nei pilna om. Maw, khelam siamna a nei pawlkhat om. Ngaihsut siamna a nei pawlkhat om e. Tua tak ciangah ei laitek i mih theih nading pen tua pen thu zong nget ding thupi maw. Tun high school zo bang major la ding, bang lam a tai ding cih pawlkhatte thei lo tampi om e. Tua pen thu zong nget zek kul e. Hi dan a i lawmte paipaina cih zong lem khin lo ve. Ka lawmpan engineering line ah ken zong engineer la ning cih zong ei lai ei kile lem tuan lo. Buai i ngah phial zong a zang thei lo ding e. Tua hi ciangah i gift le i talent ahi zong tua pen i theih mahmah ding thupi maw. Tua hi na kei bang pen i lai pan a khangkhia leng pen tua pen lai mah hanciam ding. Tua ciangah ka gift ka theih nading, ka talent ka theih nading, mede Pasian kei tungah bang talent hong pia hiam, ka theih nading pen thu zong ngen ding na tua tawh kalsuan to ding maw. Ina US pen sang khong hoih tak kah peuh le hang sum a tam lua e. Lai khong, lai i mih nai loh mane sum a nak tam lua dan ahi ve. Hong ki scholarship hong tam cih taka tam lua. Tua ciah pilna hanciam ding maw. Ina lai a zo lo ten zong khut siamna lamah kalsuan thei e. Kivak theih nading mede, mi lian a suah theih nading nam tampi tak om hi ci tua gen nuam ing e. Na sia ei, kha veve. Ei mite a diak diak a nu le pate lam pan laipilna pen thupi kisa lok khat thei ina. Ei hang a bel i, ei i community as a whole a khantoh nading khat bek tel in ci le bel laipilna mah kitel in cin maw. Ahi hang a lai uk lo mah bangmah hong om ina tuate zong siapa cih dan a khut siamna, khe siamna, tu hun a athlete te khong hi, akaza tama cih khong a kipan mete. Ei i siamna, ei i lai tek a pen, deih tak a taito leng pen, a ki aumin thei lua e maw. Laipil ve va zong kul tuan lo e. Tun ei Kawlgam bang hi le, la siamte mi lian a suah ding hamsa hi ve. US a la siamte singer te mede, singer te pen amau artist te khong na sia mahmah lo mi lian a vive pen. Mide. Brand deal khong kina khat ziazia maw. Na sia mahmah e. Mi lian a suah theih nading, hauh theih nading lam tampi tak om e. Tua e. Lam khat bek hi tama te bek hi lo e. Hauh theih nading lam tampi tak om e. Tua pen i lai mih ding thupi maw. Tua i lai i passion ina khat theih nading, ei i talent i theih nading pen thu ngen ding. Tua hi ciang a zong ding mate ei lam pan a zong. Ei lam pan i cusa maw. I hah, i try hard mate. Hanciam zek kisam e. Tua zong kisam e maw. Luplup tua senpi mel lo. Ken khat le ciang a khangnote ken ka mu ei mi sung a maw tampi tak om e maw. In pawlkhatte pen bawhlung khong suisui lai e. Ahi hang a amau tua tawh vak zawh nading pen amau ei a te pen ei hi lai pan khang lo hi ciang a maw. Pawlkhat a lian pian a te bawhlung khong sui tua tawh hun bei e, pam mai sa lua. Tua bel deihsakna tawh. Ken gen thei e. Tua ciang hi lai khong pan khang to vet ding ina a neu tung mah pan a maw pan ta tu, kipan ta to ding. Tuate bel amah professional life ah tai zo ve. Tua tak ciang a Kawlgam ei pen Kawlgam a kikhang to i ciang a. Tun kei bang dena kong cih mah bang a, a tuamtuam ka hih thei a, a tuamtuam ka hih thei cih ciang. Piano ahi zong, guitar ahi zong, la ahi zong. Tua pen professional life taktak a kitai zo lo ve. Kisiam mang e. Tua pen kivakna khom ciang a cing zo lo pah ci mai maw Kawlgam a. Hi lai a pen nang tua lai khat nang i Pasian hong piak talent pen na mih lian le nang mi lian a dong a Topan thupha hong pia thei e. Opportunity om nai maw ka ciang maw. Tua e. Tua e. Tua ciang ka la phuah dan pen, no worship, nangmah worship leader, ken pu tang worship. Lai tel ciang bel, pawlkhat bel i khangnote ka hilh nop khat maw. Khatna ah, lai tel ciang ah, theological consideration. Theology, a man hiam cih i ngaihsut kul e. Tua ciangin ah, lyrics maw, a lamal, consideration, tua pen ngaihsun ding. Tua ciang ah, musical consideration, hih nam thum ngaihsun den ding. Hih sungah bang hiam cih leh, theological ka cih tak ciang a, A theology pen, hih la pen theology, la pen tun ciang theology man lo tampi tak om e. Tua ciang a theology, Pasian thu tawh a kituak theology hiam cih sit kul e. Tun la pawlkhat en leu cin, a patna pan tawp dong pen Jesu zong pha vet lo, Topa zong a pha vet lo, Pasian zong a pha vet lo tampi tak om e. Ei late zong, Mangla pawlkhat zong maw. Tua pen Manglate bang hileh lauhuai mahmah. Amau satanic khong a biakna nei thei e. Tua ciang tua pen you cih khong bek tawh kingah lo. You are holy cih ciang amau satanic khong tawh a genna nei thei e. Nei thei maw. Tua tak ciangah tua pen ka gen nopna theological conservation hi pah e tua pen. Tua ciangah bangah lyrics mah conservation ka cih tak ciangah lamal Pasian i hih pen based on the Bible. But Lai Siangtho a siksan hiam? Lai Siangtho sunga dan, Lai Siangtho tawh a kituak hiam? Mede, Lai Siangtho pen siksan pian nei hiam? Hih lai inah tua zong i sit dial kul e. Tua sungah bang om hiam cih leh ei pawl upna tawh kituak lai hiam cih khong zong. Tua zong kisit kul lai maw. Tua inah, tua i saksak ciangah pen i naupangte inah tua a zak ciangah pen koici dan a le khong zong om thei ding e. Ei pawl upna tawh kituak lo zong om thei maw. Tua ciangah musical conservation. Pawlkhatte pen i bel tuhun ciang bel a vek siksak a kibangsak deuh. Bang cia hih love song lam ci mai nua. Hih leitung la lam ahi zong maw, pop ahi zong, hip hop ahi zong ci mai ni, rap lam ahi zong. Musical conservation ka cihna pen Pasian music tawh kituak diam? Pasian music, Pasian bang cia gospel music dingin, praise and worship music dingin a kituak diam cih zong bel ngaihsut huai veve. Appropriate hiam cih dan maw. Tua pen kisam mahmah thei maw, pawlkhatte bang. Nidang a bang hi ve, a hymn song na leng a nawh lote pawlkhat in sa lo ahi ve maw. Ai bel tun Pasian in suahtak nang pian a na khempeuh ci mai ni maw. A tuamtuam, la tuamtuam kisa mai ta e. Tua ciang a tawpna zong hih a uang lo liang pen i zat loh ding thupi thei maw. Ka ci ciang a phat ziahziah ding e. A hiang a hih pawlkhat satanic vai pian music te pawl maw, i zat khol loh ding zong thupi veve maw. Tua dan khat, tua ciang hih nam thum bel ken i la ka tel ciang zong hoih tak a en pian e. Worship makaihna sung maw. Tua dan khat gen nuam pak nge. Thupi ei, tua zong thupi ei. Nunga ka lawmte khat in zong worship tawh kisai hong interview ve. Worship director te khong, worship pastor te khong interview ve ci-in a Sia Khual Pu in zong tua hong dawng hi pah in a, la na tel ciang a theological concentration, tua khit ciang a lyrics concentration, tua khit ciang a musical concentration mate. In a tua le, la na tel ciang a tua teng thum en in a tel in a, tua khit ciang a a topic, a theme dan tawh kisai a a kihual thei ding cih dan khong zong na na khat hia? For example, Jesu sisan bang hi leh la tampi om ta e. Jesu sisan tawh kituak thei ding maw, late hymn song ahi zong, la tomno song ahi zong, praise late zong, worship late zong, tuate tawh i late pen a kihual thei ding a tel ding. Tua ciang a a nop mahmah lai a, tua khit tak ciang bang om lai hiam cih leh a key. A key pen, ei a pen khat ciang a, a lai a a gap a om tak ciang a i feeling a masa la pen beimang thei e. A mood kia lian maw. Mood kia lian ta. Tua tak ciang a i la pen a key pen a kizom thei ding thupi maw. A kibang thei kei phial zong a kibang thei, a kinai thei pen ding a key pen. Smooth thei pen pen ding maw. Tua pen hih thei ding. A key a kibat kia le a laizang a khawl lo pian ding a, key change dan khat music te tawh pa seng siam ding in a, tua pen key change kawm a hih a leader pa in a tawmcik khat khat le nih, mide kam khawng khat le nih gen ding, tua kawmkal a amau na change thei ding. Tua le mipite a mood kia lo thei. Tua ciang a ei a pen a man ciang a man bingbing thei in maw. A laizang. Tua ciang khat kipan kik vat ciang. Tua ciang bei lian ai ciang maw. Mood teng beimang ta ciang a tua khat om thei maw. Thupi e. Tua ciang, tua kisam veve sai. Tua nunga Sia Thang Tawng hong pai a zong hong genna ah, tuhun ciang a la pen poh li, poh li a tuam ta a kisa hi nawn lo na. Hih poh li pen poh khat a a suak theih nading koici hanciam ding cih dan hi ta e maw. Tua dan hi leh smooth pen experience khat pen paito in a dynamic hoih tak a na khat to leng pen senpi mahmah e. Tua lo a key la poh li pen key li hi lian le pen i mite lungsim hong hi ci zia zia ding e maw. Tua e, baih lo ve. A sate mahmah zong a tamzaw khial e. A key man thei lo veve maw. Key khial laih lo le a sate mahmah zong key khial thei e maw. Oi, kei bang hi leng bel key nih ciang khong maw. Khat veve khat bek ciang a la i dynamic om lo in a cimhuai lo pian tawh kibang thei in. Ei hang a la tawh zong bel ong sai in cin mate. Key nih ciang khawng hi le hoih in a, key tam lua bel i siau thei ding thupi maw. Pai to vet ni in la, worship lam lut vet ni in la i worship leader te lam pan a mate. Koi cih na khat ki prepare ding cih dan worship leader te i theih ding thupi cih khawng e nang i. Kei worship seminar khat vei kah ngei na Philippine kam lai maw. Amau bang ci hiam cih leh ko la ka tel uh cianga pen ci, la dawng za ka theih teng khempeuh gual suk ci. Tua sung pana thu ngen ina dawng 10 tel suk. Tua pana dawng nga tel maw. Tua dana thu ka ngen uh ci. En tua dana tel na hiam thei lo maw. Ei lungsim ang peuhpeuh tel suk ci lo ci. Hi hiam amau pen tua dana hi. Tua cia amau pen i ka music tum te bang pen amau zani kong gen mahmah khangnote tawh tut khol wa gen khat leng kilawm. Amau staff notation tawh hi lian. Amau hi ei hearing tawh tum thei lo e. Note om lo pia tum vet lo. Zong thei lo pa takpi veve maw. Amau tua note en sisat a tum e. Tua dan a om thei maw. Lamdang veve maw. Tua ken zong bel spreadsheet khat nei ina tua late ciamteh ina za bel pha nai kei ina. Tua ci dan bel kitel vava nai kei ina. Ahi hanga tip khat kong piak nop a tua Zomi Worship Collective te mate. Tua website ah pai ding ina maw. Popular list ahi kei a le amau i top list te om en leng tu laitaka mun khempeuh ah la a kizangte tua kimu e. Pawlpi khempeuh i a ette uh ci ni. Tuate kimu na tua teng pan en leng tu sung Pasian i zat deuhdeuh ci ni. Tu laitaka mipite i a lungsim a lawng deuhdeuh Pasian sathau nih late pen tua teng pana kimu thei e. Tua pen pro tip khat maw la i tel cianga. I theih kei a le khat veivei Pasian la pen a ngai denten bel tampi thei ina, hiang khat veivei i tam i ngaih luat loh cianga i library pen neu e, i la theihna pen tawm ina tua website pan en leng la pen tampi na na om e maw, Pasian i zatte. La tel dan pen tua dan hi mai mi ke seminar ka tentan kahna pan maw, amau tua dan ahi ina. Tua pana thu zong ngen e. Thu zong ngen ahi cianga tua pen Pasian in tua tungtawn pana tuate a etna sung pana Pasian in pia e. Aw hi pen tel ning, hi pen tel ning hi. Ci amau ki-ap e, ei zong, ei a lo, ei i pawlpi a te thu zong i ngen man tam ci ci bang. Khat veve ciang hun kipia zo lo lua ina maw. Hun kipia zo lo na kisem tek zong kihi veve maw. Tua dana hun kipia zo lo e. Tua ciang mi a te amau a nel deuh na tua zong hi veve. Tua zong hi mah ding, he he. En hun pia zo lo ciang maw. He he. Tuni kikhawm ina makai ding kithei na nang worship makai ziau ci ziau khawm thei a maw. Nidang bang maw. A mun khawng a kiseh. A mun khawng pan a kiseh. He, tun bel khangto semsem hang e. Hi mah, hi mah. Khangto semsem. Ina tua khit cianga worship backup te ahi zong, musician te ahi zong mate. Amau lam pana amau i a kigin theihna ding, backup hi leh backup vocalist hoih ahi theihna ding, musician hi leh musician hoih ahi theihna dinga maw. Amau lam pan koi cih kigin kul cih khat. Amau lam pan zong bel thu nget kul maw. Thu nget kul ta ciangin a mi pawl dangte bang, pawlpi liante bang ci mai ni maw. Lasa dingte zong, backup dingte zong pen, music tum dingte zong pen amau qualification ina. Tua ciang a zo lo peuhmah zang lo cih zong om thei. Tua ciang a tua qualification na cih ciang, qualification, technical skill ngiat a maw. Technical skill ngiat zong amau ina. Vocal khawng bang amau kahsak e. He, he, he. Tua zah dong a ei bel tua zah sen tung sam kei hangin maw. Ina tua i ciang a tua, ei tua zan tung lo i cia tua bel gen nai kei zong ina. A kiprepare theih nadinga pen bang hiam cih leh thu zong nget ding kisam maw. A hun cia ding to ziau cih zong lem lo e. Amah mah zong kiap ding. Tua ciang amah pen pawlkhatte, backup te pen tun leader pa diang ziahziah, lawmte na ding dide ci khawm thei maw. Tua bel. Tua ciang kisupport siam ding e. Backup ten zong pen i leader pa maw, support siam ding. Tua pen thupi mahmah maw. Tua ciang a leader pa tawh tuan bang cia kihual khop theih nading. Music tumte zong khan ei a te pen khat ciang a a ngeih zaw kidem maw le bang maw cih khat om thei. A music pen khat ciang ngeih beba na ei vocal te kiza lo hun zong tampi tak om e maw. Tua ciang a amah team band i cih tak ciang a pen band khat i din theih nading a pen i music pen creative ding ina tua pen bang ci leh a gin hoih thei diam. Khat ciang country khawng ciang a a bass tawmci khat ngihsak pian ding. Tawmci lik maw, a ngeih beba lo ding. Amah worship hun ciang a tua dan tua pen ngeih pian ding tawmci lik. Ci zong om thei e. Ina tua ciang a tua hun ciang a drum pen ong ngeih ding. Ci dan om thei e. Praise ciang hi leh drum ci khawng, lead ci khawng maw. Tua dan a i khuaisiam kul e, i music pen a ngaih nop nading hanciam ding. Kei a kiza tawntung, a kiza veva den ding a ngaihsun lo zaw ding ina. I music pen koi ci hi leh mixing a bawlbawl e tua pen. Mixing. Hi lo. Tua ei teng ki teamwork peuh leng mixing a bawlbawl ta e. Tam kisam nawn lo ding maw. Tua ciang i music a ngaih theih nading a music tumte zong pen ei le ei pa seng kisiam ding. Ka za thei ding maw. A la tungtawn a dynamic thei ding ina. Koi ciang a ngaihsak ding, koi ciang pongte a paisuak leng pen kipaisuak ina bang ci ding hiam maw. Zaknop lo e, a zaknop zah ding a. Tua mah i ciang a. Keyboard le kha ciang a ei a te i late zong i lead guitar le i piano zong mede keyboard zong pen amah kidawng sak thei ding maw. Amah kidawn zong om ai ve mede. Intro khawng ah solo khawng ah zong maw. Khat in a tum ciang, khat in tuh lo ding, tum khawm lo ding ina maw. Ki-complement zaw ding ci ni. Tua dan khat a. Teamwork thupi e takpi in maw. Tua na khat a dika pen ei stage tunga worship makai teng, worship team teng. Tua i teamwork khit tak ciang mipi pen ina amau a tung pan, a nuai pan a ngen veve ve. Tua ciang a dika zong dress zong kisam veve maw. Dress kisam. I mai puak zong kisam. Ei mai tai mahmah nungate na mai gumgum le lem lo. Ei presentation ngiat ci mai ni. Tua lem vet lo. Ken live khong a i tak ciang a i backup te na gum giau maw kai maw. Lem vet lo. La pal ngah lo hong om lai ci. En diang ziahziah ding ci lawmte na diang vet lo ci khong maw. Tua ciang senpi mel lo. Ina. Tua khong om e maw. Tua ciang music tumte zong a note zong bel et ding ina khai ciang a pen amau zong la khong a music tum kawm a feel dan a feel takpi ding maw. La zong sa kawm thei leh tua zong hoih lai maw. Om giau ci zong lem ken tua. A tawntung sa den i hih sam lo hang a. Khat veve ciang a e. At least a moment sungah kei zong hong ki-join mai ngei ci khat maw. Chorus bek e. Chorus bek maw. Amau mic pen nei lo ciang a. A feel dan, feel mahmah a sa lel ding. Amau mic nei lo ciang maw. Chorus bek ciang. A vek a bel sak kul sese lo e. Om giau. Ci dan a om giau le bel lem lo. Kha veve om giau ciang a zong i a vibe dan khat pen. No a tuam, kei a tuam, ci dan tawh kibang e. I sak ciang a ei teng a kigawm khawm a ngei ci khat tawh. Nang a la sapa na lawp mang ko lawp kei uh ci dan a tawh kibang. Tua thupi mah e. Nunga Bethel te show, Kimpu te tawh zong ka pai vua. Acoustic tumpa bang ong lam ziahziah e lawmpa. Ci ziahziah, vik ziahziah ina. Tha kingah peuhmah e, mipite zong. Ei a te pawlkhat te acoustic kuaman tum nuam nawn lo e. Amah kiza khol lo i ciang amah. A taktak a hih thei leh acoustic bang a nak zak nop mahmah hi zaw e maw. Mangte bang worship lead leh guitar lo a hih thei keng, acoustic tum lo a hih thei keng a ci lian e. Ina i thupi ei, backup te, backup le, na khat, backup vocalist le musician te theih ding hi na, a team bel ong kibang suk pianpian e. Na pakhatna a ki-ap ding. Tua khit cianga khat le khat teamwork nei ding cih teng mate. Ina, dena na touch khat nang i na gen teng lakah, ka pai kik nop khat maw. Ina, technical skill lam zong gen pian nai ve. Ina, ei biakinnte pen themcik Mangte dana mega church level mi resource tam lo nai lo ai cianga bel technical skill a siam penpen cih dan kinak ki-qualify thei nai lo maw. Ahi hanga la kei muhna cianga pen worship zong pen ahi ciang khat mah ahi theite mah in, la bang hi la zong ahi ciang khat a sa theite mah, music ahi la zong ahi ciang khat a tum theite mah. Number khatna a bel i discipleship i zawh ding bel thupi pen maw. Ahi hanga technical skill zong pen ki-ignore thei tuan lo e. Mangte khong hoih mahmah i cih pen amau technical skill zong a siam ngiat hi na, gentehna worship hi lo a leitung la lam hi le zong a pauh zo phial dinga a siamte ci mai ni. Tuate mah in ahi cianga i multiply dan ang khangto ai cianga nang muhna ah hih tua dan technical lam pen ei kha veivei biakinn neuten kizo lo thei maw. Tua pen i na khat theih nadinga koi cih hih leng hoih ding hi a. Technical lam bel e. Tua lam zong bel, i sin zak zong kisam e. Ei a bel siang gen maw bel a sin kitam lo. Bang sia zong kithan nai lo zong nu le pan zong deihtak ang support lo maw. A taktak ai leh tentan khong mah zong kah lel ding. Hi IT lam ai zong maw. Tua khong a siam om leng pen senpi mahmah e. Tun i mixer lente amau mixing mahmah a sin ngei lo ve. Ena. Kiseh ziau hoi la, uk zong uk lo hi lai maw pawlkhat. Uk vet lo ve. Zong en vet lo lai. Tun nang la sa ding e. Tun hi mai pen ni ai ve. Nang aw le kei aw kibang lo ve. Tun Mangte studio kei khat ve ka pai record ding pai ngei e. Ka Mang la ka bawl lai. Tua pen aman lang sau ci. Mai teng test sak. mic tampi om nei a maw. Mi ei aw tawh kituak ding amau mic nei. Aw, pen pen hong zon sak hi lai maw. Tua zah dong a min lih lai ve. Ei pen a vek sisa kibang e maw. Tua ciang a tua pen bang hiam cih leh, hih tun ken hih mic zang, ei pen mic zang khawm lel ci mai ni maw. Tua pen kei ka aw ka neu leh kei hun ciang a bang cih, hih mic pen volume koi ciang a kei leh koi ci la control ding bang, mede, a gate pen bangzah a omsak ding. EQ pen bangzah hih ding. Mede, tua pen kisam mahmah e. Mangten tua khong thei sise leh. Tun ei a te ua mixer a lianten tua khong lo thei lo zong tua ci a honsa koih ziau na ba khiukhiau lele. Na en vet lo. Tua ciang a hih a hoih bek ciang a a om pen, hih mede, a voice a neute maw. Tua pen a voice a bass amah mah a lian pian khat mede. Hong pai le pen amah hong pai to le hong pau le ngaih lua leuleu. Lem lo e. Tua hi tak ciang tua pen mixer mede liante pen tua pen thupi mahmah e. Tua ciang a pawlkhat ten kei mixer lian bek hi a tu ziau ka ciang ka hih ding om kei peuh ci mawk e. A busy semsem ding pen amau hi zaw hi taktak a maw. A ia te bel busy vet lo. Tua ciang a tua te maw, tua pen leh lauhuai mahmah maw. Ina i sinhuai ka cih nopna maw. Ina i sin kei phial zong tua pen i zakna tungtawn a hih khin khai siam ding maw. Hanciam ding thupi e. Tu hun a zong bel 4 million a i sin kei zong online a na khempeuh om ina. Sin nopna a le na khempeuh kisin thei khong e maw. Tua e. Tun Sia Lampi bang en pak le hang. Ama voice pen a bass ina tuam cing a force khauh pian e. Tua le nang a pen tua pen khauh lo lo ci mai ni maw. Tua ciang a pen nang hun ciang a Sia Lampi mic zat lian pen nang a ding a pai lian le cin pen nang a ding ngaih lo thei ding e. Tua hun ciang a tuam ci le khat hih kul e. Cih dah dong a i et kul e maw. Tua pen i siam theih nading a zong ei zong hearing ai zong experience zong kisam bebe na i lih la kul e. Mede, i sin toh kul. Tua hi na tua khit tak ciang a professional life taktak ai zong, i technical lam ai zong pen a sinte mah zong na thei mai pian e. A sinte mah maw zong bang cia kizang thei zaw veve. Zong pian, nop ci zaw veve, a biakinn khong maw. Pianpih BA cih sang a maw, sin toh pian zong kisam e maw. Pawlkhatte pumpil zong om thei e maw. Yang sin toh, tua i pumpil zong hi in mah ina. Tua pen i pil kawmkal ah sin toh beh lai leng khang toh lai ding ka cih nopna maw. Hi lua, man lua. Korea te bang amau naupang kum 5 pan a keyboard sinsak ta pian. Tua zah dong a mi kipan ta. I a te bel tua dan hi lo maw. Ina siam nuam pah lai lai. Kha nih kha thum ngawh hi ina siam nuam pah lai lai. Tua ciang a, ka summer sung a la music hi la siam ziau cih khong bel ut e maw. Tua dan kingah lo. Skill khat pen i siam nop a le pen hun i piak mahmah kul takpi maw. Ina tua hi ciang a kei muhna dan hi leh ei biakinn neute pen themcik a uk zong hi khol, hi masa khol lo ina kisam ai ciang a kipai pong ina ahi hang a i kei muhna dan a mihing i hihna tawh kei bang zong tun kisam ina keyboard tum maw. Kei pen guitar tum masa hi zaw ina Sia Lampi keyboard tum ina ahi hang a amah senior pastor hi cia, hi tai ciang a kilawm kei cin a lawmten zong hong ana na khat to pian tawh a kipan ina ahi hang a ka tum cih khong bang tua tawh i en kik leng kikhai ka cih ciang a kei zong hanciam luai ngei na khat luai ngei cih lo ina ahi hang a role khat a i pai ciang a pen pride khat tawh kei i a sem veve ka ut lua ka hi kei zong a, a sem veve ka hi ciang a pen kei sep khat pen level quality khat ahi ciang khat phasak ning cih khat a pride khat tawh zong hi ding e. Hong kiseh hi ziau lele khat ziau ni e cih dan sang a themcik hun ahi ciang khat pia ding maw. Kei zong hun pia zo lua cih zong hi tuan lo. Ahi hang a themcik bek bel ei lam pan a zong effort khat bel koih sam ding e maw. Tua ciang a hun piak kul e. Na nang i bang cia i tavuan khat kipiak pen i thupi ngaihsut ding e. Na uk lua kei zong a maw. Kei zong thupi ngaihsut ding. Tua cia ken bang thupi ang sa kai pen nang tun keyboard pen a gin pen amah tun ciang a pen mide pet ai zong mide a ging tuamtuam koih hun ta e mide. Kibuai lo mai. Tua dan min koih ziahziah ta e. Tua pen thupi sa mahmah maw. Kei bang ei kum zong pai toto tawh zong hi na tua dan te pawl ken hih nawn khol lo ci mai ni maw. Tua dan a na research zong nawn lo. A hoih ding bel kithei mai na hiang a tua dan den a tua dan a kilih la zo nawn lo suak dei ve maw. No nung tum ciang pen zang nop tuam e. Tua tuam tuam tua nung hel uh ciang a maw. Ina tua pen thupi mahmah maw. Kei bang hih Mangte worship late khong Bethel ai zong, Bethel music te zong, Elevation te ahi zong maw. Tua cianga Hillsong te ahi zong mine. Ina tuamtuam ci mai ni. Hi tuate ka ngaih tak ciah maw, tuate nak zat mahmah e. Tua ciah tua ina zem mahmah maw. Tua e. Hi tua i cianga i a pen mi a pen a music mixing ma pen a za val ai ve. A music la dawng khat i music a ging pen. Tua zah dong a song tam ci tam. Amah tam mahmah e. Ei a te pen 50 kim zong pha sia dia. Tua zah dong e. Min tawm cikcik a hel kiukiu e maw. A et lawm theih nading a min hel e. Tua teng a kigawm ciang a pen tua hoih e. Hong pisuak mahmah maw. Dena ka cih tawh a kizom vela tua dan small church ah i kipia i mi ut lolo hi ta le zong khat veivei ana pianpian a zong kikai kina khat ci dan le khat veivei ciang a la tua te lakah a uk takpi khong zong nana om thei ina. A gentehna guitar bang ila guitar a uk mahmah khat a siam zong a siam lel ci ni. Khat kina khat thei ina. Ei hang kei i experience tawh kizui a a tawntung a bel hi kei maw. Khat veivei tua dan a siamte zong pen themcik pride zong kinei pian zel e. Themcik mai et zong kul pian zel ina. Khat veivei leuleu ciang a pen tua a om kei zong phamawh kei, Pasian in mi tampi nei lel ci ina. Ei hang khat veivei tua dan a kipia taktak a siam taktak khat i ngah ding zong hamsa maw. Ei hang a mai et lo leng la amau hong kiphasak thei ci mai ni. Pasian nasem tawh kibang lo ina. Tua pen koici balance thei, talent pen koici kem thei ding ci mai ni. Biakinn resource pen koici manage thei ding maw. Kei muhna ei mi biakinnte bang pen resource manage lam pen kisiam lo nai lo sa, Mangte za maw. Man lua. Tun Mangkangte bel, ei bel thahat nai lo ci ni maw. Tua ina Mangkangte bang bel tua dan a semte pen amau khasum dan a piai ve. Khasum dan pian piai ciang a tua sem pai nong, okay. A tam, a tawm a tam ci lo ni maw. Dan hong kipiai ciang, kei hong Pasian, amau pen, tua pen, biakinnte a piakna pen, bang hiam ci leh, thupiaksakna uh e. Appreciation lakna hi ciang. Appreciate piakna. Main maw. Tua dan a hi na, amau tua dan a piak tak ciang a, tua semten zong pen, amau bang cia, okay, tua dan a hong kipiai ciang mede pawlpi na, hi dan a hong piai ciang ina, kei zong ka hunte hanciam a, bang cia, piakhia ta maw. Tua cia hanciam, tua cia khantoh nading kideih ta e. Tuni a pen, en tua i hanciam kawmkal ah, kha ve ciang a, ahi lo lo kipau thei lai ciang maw. Music ngaih lua ei ci khawng. Tua ciang a, tun, tua ciang a pen, a tumte pen, amau hanciam mahmah a kipiak kawmkal ah, bangmah ngah lo lai ciang a tua pen, thanem thei e. Tua ciang a khat le khat pen, i bang cia, kithupi bawl ding maw, kithupi bawl ding ci tak ciang a, music tumte zong kithupi bawl ciang a, kiphasak pah lo ding e. Tua khat thupi e. Tua ciang a, ei lam pan zong kiniamkhiat ding maw. Pawlpi zong i thahat nai kei le zong, lap kipiak zawh kei le zong maw. Tua pen bang cia kam bek tawh maw. Lungdam ko thei zel ding. Tua ciang a sum cih zong a thupi masa hi kei e. Appreciation khat kisam zong maw. Tua khat e. Tua mi pawl dangte, pawlpi liante bel amau khasum kipia e. Music hi media liante. Ei mi sungah zong Tulsa khawng zong kipia ta e maw. Ei bel kipia zo lo maw, khasum dan a. Ina, tua dan mah amau khasum kipia cia amau a nasep uh zahtak ina hun pia pah e. Ei a pen khasum zong kei, khasum zong kipia tuan lo ciang, tua cia amau pawlkhat in a ngaihsun om e. Hoih taka hi lo maw. Tua cia ngaihsun lian kei zong a pen, themcik khat veivei appreciation khawng kilak lo ciang kithanem thei e. Tua khat e. Tun, ei a te pawlkhatte a kisiam lo zong veve hinte kitai giapgiap thei e maw. Pulpit tung khawng pan zong kitai giapgiap thei. Pulpit tung pen kitai na ding lo e maw. Tua pama bang cian music ngeih luai sak le mede. Ei worship team te sung pan ai zong maw. Ki om khop lai meeting khawng ciang ai zong. Ai kei le personal a tawm ci khat nong khem thei dia. Ci zong mede. Tua dan a, tua ciang a dih ka pen worship leader ten zong gen thei ding maw. Tua hun ciang ken ka music tua pen ngaihsak nuam. Tua pen ngaihsak lo zaw deuh nuam. Tua tua kei upama worship bang leh piano tua damdam a kei pan nuam. Tua ciang a pre-chorus khawng ciang a band song tua nong lut ding. Tua ciang kah toto ding. Ci dan gen thei zong thupi maw. Gen thei. Yang a tua ci i gen thei ding a zong leader te lam pan zong i ki prepare kul zel e. La khawng tel in a koici pai ding thei lo, i la dan ding thei lo ci dan ciang a. Tua dan le musician te na lutung ang kah to ta ding e maw. Nang amau pen, nang a mei pe ding pen nang hi zaw. Pasian in authority pen nang khut sung pia ciang a maw. Hoih taka kigin khol ding zong thupi leuleu maw. Tua thupi mah e. In tua ciang khat le khat ki respect na thupi e. Tua ciang a, tua i hun i piakte pen, numei pawlkhat, nupi pawlkhat bang ci mai ni, ai kei le papi pawlkhat bang, paupau thei in maw. Tua pen hoih tuan lo maw. A cina, Hi na tua pen i pawlpi sungah zong i bangcia musician te zong worship team te pen amau khasum la sang lo i cianga amau kipiakkhiatna i cianga en zong i pahtawi siam ding thupi maw. A thanem loh nadinga maw. Kam khum theithei mah kipaupih leng mi kilawm ve maw. Na hoih, a hoih lo i ci. I hoih kei phial zong hoih teng kici lai ve, kilungnuam ve ve maw. Kigen siasia sanga maw. Tua e. Khat om e. Amah, mang nasepna khong ahi le zong, i nasep khialh khat bang khat hi zong, manager ten mi laka ong ong pa lo e. A pang khat ong sam khiankhian in a, what's wrong, kong huh thei dia ci khong tua bang pan phot ci zen e. Tua cianga i feedback khong kipiak cianga zong, tua zong gen vet ni la. I ei mite le na cih dana kipai giapgiap e. A kisap hun zong om maw. A kisap luat cianga bel i tua cih kul ta ina. A hanga a tamzaw pen Mangte bang hileh phatna khong tawh a hoihna zong gen phot. Tua hi cianga hih ci lai le teh a hoih zaw dia, na tua cih hoih kei cih sanga hih cih zaw deuh le teh a hoih zaw dia cih dan kammal khong kizang zaw e. Tua pen pilna hi zaw. A siam taktakte hileh pen kei i kong cih mana nang kikhel hi lo ina, nang le nang a kikhel dana ken hong ngaihsunsak ina, a hang a taktak a idea pen ken hong tuithu pian hi ziau. Tua dan bang hi thei lai leng pen kilawhcing zaw a um maw e. Worship team diakdiak a pen a nu pinya tama hih mah banga kinu ngiat ina, kisensitive ina, drama khong kinuak cih khong pen tam mahmah e maw. Tua bel a nuak om zel mah e maw. Koikoi a hi zong a tua pen a om den ci mai ni. Baih tuan lo e. Makai hi maw. Baih tuan lo. Ina kima tua dana om. Tam peuh mah a tui cuang bel maw. Numeite bang bel ama worship team te sung pan pawlkhatte bang hileh a backup te khong a kap hun zong om e maw. Pawlkhatte bang maw. Ina baih tuan lo veve. Ina ki a nuak zel zong om, cih dan om thei mah e. Ang tuate pen thu nget toh zel maw. Kitai gamgam lo ding ina kam nem pen tawh kihih theih ding mah zong thupi veve maw. Ina tua cianga en zong i khangnote tuhunate hoihtak gen leng tua nai tua za la taih ni ci leh amau hoihtak gen peuh leh amau zong hanciam thei maw. Ai kei leh pawlkhat bang hong pai zo lo om ahi ve. Tua cianga hong pai zo lo tak cianga nang a bang ci dan na hia leh hun zong man ci dan a hih gamgam leng. Tene, re, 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 cia hi suk gam leng lawm, level thadah lian dia. Tua hi lo na, bang, tua ni bang ciang pai zo lo na hia, bang haksatna nei na hia. Ci om thei e. Haksatna om thei, ai kei leh traffic zong nei thei, accident zong nei thei e. A innkuan sung haksatna zong nei thei maw. Tuate khong zong en theihpih lo e. Tua cia tua pen kam nem tawh hoihtak kidot ding zong thupi maw. A pai loh cianga visa vik zia lem lo. Kam nem zong zang zel ding. Ei hanga kisap le la, satui kha zong kipe zel. Leader te lam pana i pilvang mahmah ding. Kisam hi mai ve, tawpkhakna. Thupi mahmah i nai zong cing pian ta in cin maw. Ina lungdam mahmah ei sia, tuni upmawh lopi a kiho kha thei, pilna zong tampi ngah thei ina, a lemlem mai lamah zong i pai toto lai ni in la maw, kikup nop academic vai khong zong siapa a nai lua hi lel ina hi theology khangnote koici leh Pasian thu lamah na khat zaw ding cih lam khong zong tampi i sut ding tampi om lai hi ina, ai nga tuni vai khong zong nei lai pian i cianga maw, hi zah tawh khawlbawl phot ni in la, hong en khempeuh lungdam mahmah ina, mai lamah Sia Khual Pu tawh kikuppih ding topic khong na deih khong uh om le zong comment khongah na gen ziahziah un maw ina, i podcast zong feedback khong pia un na deih vua leh like, comment, share, subscribe na hih thei bangbang na hih ziahziah vo maw. Ina lungdam mahmah ei, kimu kik ni ei.